وبعدها كسيرة الرسول منظومة موجزة الفصول، مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره. ووافق 20 من نيسان وقبله حين أبي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحباب الكرام، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axini, Allah subhanahu wa ta'ala tiganden palle, sage annabi maxsallen palle, wona jokki do o xilfete fon batte, xarsa masalanŋe ma giri ɲaŋa, o ga masalanŋa farsendenŋa sallallahu alayhi wa sallama a siran kamma. Ke haqqatu kundu, ke waxatu kundu, olu kutu du kamma nanti Allah gana reniye ɲaŋo danŋa, ke haqqati me kota su, mogo masla farsendenŋa sallallahu alayhi wa sallama a siran kamma. Xo xaga tu moxon be, o ga ke taxarexe be kundu, an taxarexe tammunde be gille taxarexo be ni, o gari xere xere farsendenŋa sallallahu alayhi wa sallama a siranda. Ke an taxarexe tammundo bane. Arñi katti ke taxarexe garini kundu, xilfete fonŋa, arñi a wuru gilli, farendo Medina ganko, i gero xoballen maxu be deberi, a yageni al bay'atul aqaba assaniya. Xoballen maxu fillande be, farenger ken xoballen maxu deberi, ado Medina gankon naxa. Arñi farende laydun tefu i do Medina gankon naxa, Medina gankon du muru farsenden maxa sallallahu alayhi wa sallam, nantanan porogo kattiya. A gana forogo kattiya, farenga fini kumu liga ɲana moxon be i ɲana kunduɲa. Bawon faren du muri maxa nanti, ko xani a gi fasan, ma ko xani a gi deman, iraga Allah subhanahu wa ta'ala geri faren naxu beri i selekenŋa, iraga faren naxu ke jofandini, nan toxoti Quraysh gankonŋa, i di kaba, ina i faren naxu ke, ina jofandi. Donc, ke bay'atul aqaba falle, alo yigiri laydu beraga, nanti faren nan porogo katti a na li Medina. Xa farsendenŋa sallallahu alayhi wa sallam, xo ga tu moxon be, faren mu dunŋe keɲen hijra, bawon faren ɲi wahyu ɲa duku. A ɲi ɲamiriye ɲa duku, gila Allah subhanahu wa ta'ala noxunŋa, ken palle yani ɲamiriye ngeri biranbe yani xo masalanŋe ngari na kamma, farsendenŋa sallallahu alayhi wa sallama, a forogo nangiri Makka nan daga Medina ya. Xollinki xilfetenŋa, a masalanŋa hijratul muslimin ila al Madina. Silaminin ŋa commencé, i ga forogono, i ga telle Medina ya. Arñi silaminin ŋa i forogoyen joppo, sala Medina forogoyen kane. Xo a ga dangi o taxaroxo ŋo moxon be, arñi i daga, i ga noxu be xilli al Habasha. I di hijra, i di forogoyu filli deberi, al hijratul ula, wa kadhalika al hijratu athani. Xa fon palle i geri mugu, nanti Makkankonde i do farendi me famu, yoguni yille, yoguni xa toxono. Xa i giri biranbe, dankana xulli keta, nanti i geri xibaru mugu moxon be, xibaru kuma ɲa kundu. Donc, i toxo Makka noxonŋa, Makkankonŋa, i di yangan xatan cu sexi kamma, an ga yangan xata sutu, i da susu sexi kamma, ma kotanbe, Allah do wafdu kebe faren daga goma a geni, Khazraj do Aws wafdu kebe a da gamu, i geri xoballen maxu ndeberi mena xan keta, silaminin commencé xada, i ga forogono gilli Makka ya, katta Medina ya. Sere fana be na forogoyen deberi, ken niya Abu Salama al-Makhzumi. Ke Abu Salama kundu, radiyallahu anhu wa arda, Ummu Salama kabu ɲugo ɲan. Ummu Salama no koxa, faren xodi dunke ɲani, taban ba'da mawti Abi Salama. Abi Salama kar falle, farsenen ŋa sallallahu alaihi wasallam, a nda Ummu Salama sagandi, bi mana a nda wutu yaqqe, xo a do Ummu Salama qissa xa ga tu moxon be, Abi Salama kar kotan be, Ummu Salama di kittu ɲari yimmen ŋa, a ga sonkono, a ga wunu, a ga lukene. Farsenen ŋa sallallahu alaihi wasallam a tu Ummu Salama danŋa muɲi, muɲi an nan dunŋe Alla ro kuto, la'alla Alla na yigo kinanŋa a ga n poso Aba Salama. Ummu Salama ti nti yigo kit a ga foson Aba Salama. Xa Ummu Salama nti tu kebe ga gundo. Farsenen ŋa sallallahu alaihi wasallama a legirini Ummu Salama wutu. La shakka nanti farsenen ŋa sallallahu alaihi wasallam a n poso Abu Salama. Ke Abu Salama kundu awwalu man hajara. Sere fana be na n porogo nan giri Makka ya nan daga Medina. Taban Abu Salama kat ga forogono a ga telle Makka, a ga telle Medina, sine kat Bay'atul Aqaba gari. Nahwa sana, sine muma a na ɲi avant Bay'atul Aqaba athani ke gari. Abu Salama ga bak kotan be, a di yaqqe ɲa n boga a geni Ummu Salama, a di le ɲaxare. Xa Ummu Salama soronŋa i sigi Abu Salama kani. I tanga telle daga. Xa o remme, a la lemme ke kun kuti telle. I di digamu futu bakki me. Bal Ummu Salama, i da ro remme ke fata bakki me, takriban sine me. A na ɲi remme ke karatana, Ummu Salama xay karatana, i da Abu Salama bana wara a ga daga, a ga forogo nan daga Medina ya. Abu Salama a di yaxen texi yaqqen ŋa, a di yaxen texi i remmen ŋa, ken ma sigi a ga toxlo Makkankon batte, bala ken porogo a daga Medina ya. Ummu Salama ɲano ŋo, yille ŋa na kere kota su Ummu Salama bakka, a ga sonkono, a ga wunu. Bawoni i da do kinen patime, i da do remmen patime. Ummu Salama la zalat a ga ke alhala ya. Ma fabu tugunde lemme yogo geri wori, a geri wori a ga ke alhala be a xosi hinney. A ga daga a da xibaren ko xabilanda. Ken palle yani, i ri i gi hinney, i tuwati ken ŋa, a nan daga, a nan dagi kini sagata. A dagi kinen cagata Medina ya, fon palle sine dangiye, sine dangiye falle. Ken palle, Abu Salama giri, soro tan ni xa be ni xadi, i gi foronna, i geri forogoyen deberi xadi, Abu Salama falle, ken ni manne, Abi Salama a do Amir ibn Rabi'a wa zawjatuhu. Amir ibn Rabi'a, Abu Salama falle, Amir ibn Rabi'a a xa di yaqqen ŋa Layla bintu Abi Hasma, i xa forogo ke forogoyen palle. Sage ken palle, Abdullah ibn Ummi al-Maktum, taban, a xa forogo ken forogoyen palle. Ken ɲani keta, misilimon ŋa i sage keta, i ga bakka, i ga forogono nan giri Makka ya, nan daga Medina, i ga tellu mukke. Taban, kafirindin ŋa, i di wasail nin cu su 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 deberi. I ga silamini ku kabana, i gi koppini bakka, nan porogo, nan giri Medina, nan giri Makka ya, nan daga Medina. An ga kille sutu, i ga, i raga, i kabana, i ga telle, i sigi kane. Xo nger kille bane kebe ko, xo Abu Salama ga ɲi telle wati, i da yaqqen laga, i da remmen laga. Abu Salama a ga ɲa yoga wati, a ti na i giri yaqqen laga, i giri remmen laga, i dugi nan toxo, i dugi nan toxono. Xa, xo ga tu moxon be, sahabanin ŋa, i kun ŋa, silamaxu ŋa na ɲa yage, silamaxu ɲallo tullen noxo, nan daga yage ke bagandi. Bi maana tullen di ya bundu. Ken ɲa Alla ga ti, رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليهم فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Xo Alla ga ri jakki moxon be, Alla ga ri sahabanin jakki moxon be. Lidhalika, yoguni i di kaba ke alhala. Yoguni xa i di kaba nanti, an ga na ɲi an ga bakka, an ga forogono, an ga telle, an ga ri naburu be ni kiti Makka noxo, an na naburu ku toxono ɲa. Xo a ga rini Suhaib Rumi qissa. Suhaib ga bak kotan be, Makkankon ciga kane, Makka fonpallu, i ta an ga lay bak. Xa an ga ri Makka li miskina xuɲa, an ga na ɲi bak xa, an ga ri moxon be, an kiti duru ŋa ri moxon be, an kiti duru ɲillen kat kunduɲa. Xa Suhaib di nabure ke su toxi maxa a daga. Suhaib ga jofe Medina ya, xibare nga jofe fare nanti Suhaib di ke debere, faren ti, والله لقد ربح البيع. والله لقد ربح البيع. Hatte sure, Suhaib gere ke nabure be toxono na mburi ni ya gen kiti ke nabure. Wallahi a gollen ŋa a suro, bawon ma Allah subhanahu wa ta'ala geri tugu. Wa hakadha silamini continue ke alhala i ga muxuntan bakka. Ma Umaru radiyallahu anhu wa arda, Umaru gu décider waxatin be yani a ga ti telle, i gi telle forgo. Umaru bana forogeyeni, a ga mi ɲa mukke Makkankon da. Bawoni Umaru gu pere kotanbe, nanti i forogono, bi mana i gilli Makka, i ga telle Medina. Umaru du manne deberi, Umaru daga na Kabara wanka. A ga ri Kabara wanka biranbe magu duguta. A ti Makkankon kirsu xoro, sadatu Makka, shurafa'u Makka. Makkankon kirsu xoro be ni ga taxunno, Abu Jahal ni, Abu Sufyan ni, Abu Lahab ni, kumme ni tani ni telle. Makkanko shurafa'u Makka, i su ga taxunno. Umaru di gango gango, a ri lukke gango, a ti i ke de, i forogono a lenki, i ga bakka Medina ya, i ga tangana katta, i ga bakka Makka ya, i ga tangana katta Medina ya. Ken palle Umaru ti danŋa, sere be ga mulla a lemme, a ga ɲaana alhatime. Maxa sere be ga mulla a ɲaxe, a ga rono furuja. Maxa sere be ga mulla a ma ga kumenan, فليلقني وراء هذا الوادي. I faga bakka wacca Makka, i ga telle Medina ya. A ni ɲi wara laxe yogo gilli Makka fonpalluku, sere su kawi yugaxu, an ni ke Umaru ɲino ŋa, na sigi kana, na ti i na maxa daga, i na maxa daga, i na maxa daga Medina ya. Kon bakka ga tel sigi Umar bun Khattab kane radiyallahu anhu wa arda. Taban Umar ke hijra, Umar ga bakka, taqriban a do 20 sahaba me an bogu, radiyallahu anhu wa arda. Taqriban a do 20 sahaba me an bogu, nan porgo bakka gilli Makka ya, nan daga katta, a toxon xadi Medina ya. Waca kafirini ŋer tu keta nanti, a silamini ŋi ketande, i sage bakka keta i ga telle dingiratan. I di noqu kiti, i di mole noqu kiti. Noqu be i ga na jofeno, i ra gi Allan battun deberini, i ra gi silamaxun deberini, xo moxo ma a ga gemmi moxon be, ken di toxi sondomu. Bawoni i tu nanti, i ga na semben kiti kota su wo kota su, xibare ke legirini i kamma ŋa. I di manni deberi, Quraysh di meɲi dingira yogo, o ga xilli Darun Nadwa. I ri i di me mugu i xabila xoro, i xirsu xoro, i di me mugu dingira yogo nanti i na meɲi noŋo, i na masla. Silamini ŋere ke forgoye be joppu kundu, i na solution ni muru, solution ni be ni a ga silamini ku kabana i ga tel. Bawoni i di mole noqu yogo kita, i ga tel mole noŋo a geni Madina al Munawwara. Ken ɲa ni i geri meɲi Darun Nadwa, i na ti ken danŋa ijtima'u Quraysh fi Dari Nadwa, fi sha'ni madha? Fi sha'ni al-muhajirin, wa kadhalika aydan fi sha'ni an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. I di meɲi fini filli ya kamma. Soro ku sage forgon, i ga tel, a do i di meɲi xadi, i ni man xa solution ni wutu, i ga saqa Allah farsenden ŋa sallallahu alayhi wa sallam a kamma, walla xa i ga saqa farsenden ŋa sallallahu alayhi wa sallam a da'wan kamma. Taban i geri meɲi Darun Nadwa, i masla dome. Bani sugadu, a di arayen ko, kunati, o ga xibare ke ga moxo kebe, wona faren ŋa, wona texe. Bi maana, wona ro keso, wona ro prison, an tax bakka. Yoguni xat, la, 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 wona xat bakko debu. Wona xat bak Makka. Yoguni xat ayi, wona ken. Bawoni i geri arayu kubeni susu ko. Seytane dunya ko yugu xase yoga. I gi sefe i ga na fofo ko, an muka ke fet araye. Xa ga na ti wona tex, texande fet araye. Bawon xa ga na Muhammad tex, Muhammad mare mun xawal xa ga Muhammad tex i ga kuru. Xa ga na ti xa na xat bak Makka, a ti ket xama, xa Muhammad, ket xama tu nanti safanan xore ɲan. Arayi sefene. A ga na sefe soroni terinkana. Donc, xa ga na xat bak Makka, ket xa ku ŋaransen, bawon a ga na daga da'wa ke deberi falle, an soro kita i ga tongondini, i ga tongondini tey. I ke geri wor moxon be, ke su fet solution, solution ŋeni kebe, wona keri. Taban. Bawon o ga na keri keta, o duguta xibare. Waca kerindi moxo ke ɲan kam moxo. A ti ke geri wor moxon be, xabila sugadu, wona fonnan xaye wutey. Xabila ni ngobo, bawon xabila bane ga na keri. Mamur xabila ntel ken xabila gaja. Xa xabila gobo gobo ɲa ga na keri. Sere sun taxa tu keta. Kan xabila xandi keri, kan xabila xandi keri. Ken bire keta Banu Hashim ranti ke xabila sun gaja. A kat man xa deberini keta, a kat diyan bana tirindini. Bawon seren ga na seren keri, fini filiyan, manger sere kebe keri, kubeni fo ŋen fure ke, kubeni gan xawa xen. I ta gero seren keri, xar keri, xo a gero seren keri moxon be, walla gero seren keri na ti woyampu maxti Allah, walla xa i na ti ayi, a na diya, a na diyan tugu a geni keme ɲogome. Ke ya ni, yu xase ke ti du, seytaane danŋa man, a ti تأخذون كل قبيلة شابا يافعا. Xan fonnan xaye ya wutu, fonnan xaye xote xote. A na ɲi, a na kafa ŋutu, kafa liŋi liŋe. A na ɲi fare ŋa na bogi i kanta, i su na katu ضرب رجل واحد. Ken bire ke ta, i su ga na katu dome, seren ta xa tunu kota, seren ta xa tunu ke ta, ko xandi faren, kan kafa xandi faren keri, فيتفرق الدم, feren ŋa a na sanqi ke ta, wati won ta xa tunu ke ta, kondi keri a do koma a keri. Ken bire ke ta faren coro lantirini ke jama su, ke xabila su, i ga tini i giji munta xana, ke xabila su i gi gajaŋa. Ken bire ke ta يلجؤون إلى الفدية. Xa komo ga tu moxo be, إذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. Ma Allah سبحانه وتعالى m ke ya ko, a ti ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. سبحان الله. I ga ke digame ko mukundi, i di ke digame ko min, i di ke digame ko Darun Nadwa. I di folla kuntexe, i dagi dura ŋoriye ɲa deberi, sere su nta xala. Bawo i di woriye ke, i di ke me ɲi xiri mukke ɲa. Xa Allah سبحانه وتعالى a faga kampiti ɲerunden kamma. I ga kebe fukuni, i ga daga me wori worinde kebe. I ga daga me wori me ɲiye kebe. Allah di tuyindi Jibril. Nan Jibril nan daga ko Muhammadu da, nan ti Quraysh gankonde, i di ke fere ya fere Muhammadu kaane ŋa صلى الله عليه وسلم. Jibril ni kat fare ŋa صلى الله عليه وسلم. A di Quraysh ganko ŋeri me ɲi Daru Nadwa, i geri fini be ni tefu me naxa. A du ko farsennen da ŋa صلى الله عليه وسلم. Ken palle Allah ɲamariyen kini farsennen ŋa صلى الله عليه وسلم, nan ta nan porgo, a nan bogu Makka ya, a nan daga Medina. Faren ŋa a kota a di kiye ɲa xoro, nan daga Abu Bakr Siddiq رضي الله عنه وأرضاه, nan daga Abu Bakr sagata. Faren ŋa ri ken kiyen ŋeŋu, ken ki tey, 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 tey. Faren bo ken ɲa i kan noxo. Abubakar geri faren ŋori ke ki tey, tey. Abubakar kuna, a ti wallahi, i geri faren ŋori a ga bo ke ki tey kunu. Mana xibaru xoro xore anda Allah farsennen ŋa صلى الله عليه وسلم, a geri bagandi ke waqtu zahira i kundu. Faren giri a geri Abubakar ɲi kan ŋa, Abubakar da, xoran ka ke, xor sere taninti yere de, ga na ɲi sere tan ga yere an ka ke, a nan bo ka ke. Bawon faren paga mulina Abubakar na xibare fiwa. Xibare kina maxa daga bogu, a ga ɲan fit. Quraysh ganko nga maten tay, i ga tel sig faren kaane ŋa صلى الله عليه وسلم. Abubakar du to gat faren da ŋa, ما أهلي إلا أهلك. A ta faren nan kore ke be ga yeri, kore an kore ɲan, sere tanti yere mene gi feti kore ke. I kore ke xa an kore ɲan har bane fo tanti yere. Ken palle farsennen ŋa صلى الله عليه وسلم, a di moxon ko Abubakar da ŋa, nanti a hande, Quraysh ganko i di me ɲi Daru Nadwa, i sef, i di kedo, kedo ke a tef me naxa. Allah di ɲamir nanti i nan porgo, i nan bogu Makka ya, i nan daga Medina. Abubakar ga sika du toxo, الصحبة يا رسول الله. الصحبة يا رسول الله. I mulli ya Allah fare, an ga na ɲi tel ke forgoye, i mulli i dan nan porgo dome, i dan nan daga dome. Farsennen ŋa صلى الله عليه وسلم, a ti tayib Abubakar, i dan ɲan tel dome ke hijira yi kun, i dan ɲan tel dome ke forgoye kun. Faren ŋeri ke ko Abubakar dan ta, Abubakar ya xon xos jimpu, ya xon xos fogu ji, sawoye a do ɲaxaliye, nanti ke do Allah farsennen ŋa صلى الله عليه وسلم, i dan tel dome ke hijira. Aisha ti, a ti n de ma tu nanti jaxa sere ŋa na sewa ɲa xanjillay bakka, gefeta kota i geri fa bora ya xanjigi bogu. Sewoye da ŋa nanti do farsennen ŋa صلى الله عليه وسلم, i dan tel dome ke hijira. Ken palle, Abubakar di mani deberi, Abubakar di ɲogomo filli préparé. Kudo voyage ke, i do faren ga tel dome moxon be. A yille dalilin xa muru, sere na muru a kama nga killen koyini. Ken kancere, ken Abdullah ibn Urayq. Ke Abdullah ibn Urayq, يوم ذاك لم يكن مسلما. Ke ŋa kota muro silamaxu. Xa dunta ŋa xun kara do Abubakar sef prix i gamu nanti bito sikki dangiyen palle. An na woɲi ke noxu fulan. Ken palle faren dagi ka, a di moxo préparé, a da ali wari batte. Kudo ali na soxo soroxe ke kamma, kudo kafirni ŋeri i gere ka ke yoro, i ga na fayindi ta, i ga na sere wor sax soxoroxe ke kamma, i na si moxo nanti Allah farsennen ŋa صلى الله عليه وسلم, a yan cakka soxoroxe ke kamma. Ken palle, i ri sigi follaqe, faren di moxo gomundi, taba riwayat yogni ri nanti a ga ɲi bakka, a di suratu Yasiya xara, وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا. Taba riwayat ni wuri nanti ar kiya ko, na dore ŋutu na tufi, soroku ya xon kamma, Alla da xenqo ŋa a da selitiya, faren teri kamma ŋa a dangi, nan bugu nan dagi haju. Ken palle, a ra Abubakar geri ne gomun noqu be, i daga noqu be, i ga xili Gharul Hira, Gharul Hira, a ni, au lieu faren ga bakka, a ga bogu na killen ŋutu direct, nan daga Medina la, a da bito sikki ɲa Makka noxo i ga murun, a na ɲa bogu Makka yumu noxo, a ga Gharul Hira, a do Abubakar daga do me Gharul Hira, i guro gidin kappa ke noxo, a gen Gharul Hira noxo ke, Abubakar fofo bote ɲa ga yi, a ra susu sutti. Ma ga toxo noxo baane, fonti maxa ga sutti, Abubakar di ta ke yare. Kudo manne, kudo mantora suna maxa, Alla far sennen ŋa sallallahu alayhi wa sallama, a na maxa kita. Abubakar geri talley, fo ɲa, manama, fo ɲaate yoguri ga mulli na lo, kacinte ɲa mulli na lo. Taban, anti, amuro kuda ga fo bure ɲan Alla far sennen ŋa. Bawon Alla subhanahu wa ta'ala an faren kay a ɲille faren tangan. Xa Abubakar gem kille ŋar danga, a di koromboci kati ga a sufana finan. Abubakar gem dunge kille ŋal dangan, a ri a di sufa. Ken bire fare geng saka, a wa xen, a wa xenxen. Sufande ke gu mume, tomu ku gu mume, Abubakar ya xanjinga, a ga saɲangen. Bi mana, Abubakar ya xanjin xosu, joxi, wore fare kamma. Fare, Abubakar manen, a ti ayi harbani. Ke palle faren ti an moxo ko ya Abubakar, harbani a ɲaxa an wun. Abubakar moxo ŋa, a bogti moxo ŋa ar ko. Faren tani tambe kille ke a na wara na lo. Ken palle, far sennen ŋa sallallahu alayhi wa sallama, noqu kebe kacinte ke gara Abubakar sufa, faren du masa, na masa, toxe be gaje, toxe ke a daga. Ken bire ke ta Abubakar do fare, i ɲa gide ke noxo Gharul Hira, i ɲa gide ke noxo bito manime, takriban i di bito sikki ya ɲa no. Ken bire ke ta, i ga gide ke noxo, yille ŋa na kere, Abubakar remme yogu no, i ga xili Abdallah, a ga na ri, a na ro soron noxo, a na ro Makkankon noxo kiyen ŋa, Makkanko ga xibaru be ni konŋo, Abubakar do faben xibare. Wuro ŋa na ro, a ga ra fumbe be mugu Makka noxo, i gi kira kebe konŋo, wuro ŋa na ro, a na daga xibare jofandi, faben do Alla far sennen ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Taban, Aisha do Asma, i xa na yigande ndeberi, i na kini Abdallah, Abdallah do yigande ke na daga, sage xa da a ga ra fumbe be mugu Makka noxo i gi kira konŋo, a na ken xa konŋo i danŋa. Hakada, ken palle, Abdallah ga na daga, a ga na ro kille, nagana yogu ɲi Abubakar maxa, i ga xiri Amir ibn Fuhayr. Ken xa do i tammiso nari. Ken xa do tammiso nari. Ku do sere na wase Abdallah tambatte ke wal. Bawon tuwaxu yogu ɲi i maxa duya. Ken mani tuwaxu, i ga na seren tambakke ŋorta, i ra i batta ma kamanguro noxumbe. Hakada i ɲa kunduɲa, i ɲa kunduɲa ma bito sikki dangiyen palle. Ken palle Abdullahi ibni Wurayqa, a ri a do ɲogomo kuri Algar, ken palle i ri i bogu, a di ro killen kamma, ken palle i di killen laga i ga telle, ken palle Makkanko nu mane debe, i di katu kammun ŋa na koti ɲiɲe, i ga fare murun partout. Bala Bakar tiya, a ti hakati ko kolu Makkanko liya, Quraysiganko liya, ma gide kebe i ga noxo, لو أبصر أحدهم تحت قدميه لأبصرنا. لو نظر أحدهم تحت قدميه لأبصرنا. A ti, i ri ya minan jofe i ga gide kebe noxo. El sefika kaman ni tambe ko kuworta, a ni wori. Xa ما ظنك باثنين الله ثالثهما. Ba faren da Bakar daga mahkon, لا تحزن إن الله معنا. Ken palle Makkanko do mani deberi. I ti, sere o sere su, a ga na katirinti Abubakar, walla a ga na katirinti farsenden ŋa sallallahu alaihi wasallam, soit an da a liti bire ŋa, an da birante ɲa liba, walla an da fure ɲa liba, mo geri, a toxon xadi, mi'atu naqa walla mi'atu jamal, migeri 100 ɲogome, migeri 100 ɲogome kinan. Ken bire ke ta Makkanko a suro do gunden noxo ŋa, i ga farsende murunu sallallahu alayhi wa sallam, a xa farsende ŋa bito sikke dang falle yani, a do Abubakar gi mulli mbogu, i di killen laga, i do Abdullah ibn Wurayqa, i ri kille laga, i ga tangana katta Medina ya. Taban, faren ga bak Makka yi kotanbe, a sikka da Makka fayi, a ti Makka danŋa, والله إنك لأحب البلاد إلى الله، ولأحب البلاد إلي، ولولا أن قومي أخرجوني ما أخرجت فيك. A ga sigar Makka fayi, a ti Makka da, wallahi, an ɲa ni dingira, dingira be ga n xaninti katta Allah, dingira be ga n xaninti katta Allah, ken ni Makka. Wallahi, dingira be ga n xaninti katti xa, ken ni Makka, xa i soron ga maxa, i bagandi, wallahi, i me ɲi bakka Makka ya. Ken palle, a ri kille laga, a do Abdullah ibn Urayqa, a do Abu Bakr ni Siddiq, i ri kille laga, i ga tangana katta Medina ya. Inshallah, wo do xana sikke noqu kundu, bawon haqqat ke be gori kinai a ri. Inshallah, darsal qadim, wo do xana continuer, i bakken palle, manni xibaru nan pa, manni xibaru nan pase, mi ga jofene Medina ya. Ke yani logoye danŋa, هجرة المسلمين إلى المدينة، وكذلك هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. هذا لقد قلت ما قلت. Fo gana konŋi fo sire tawfiq ɲaana gira Allah subhanahu wa ta'ala. Sel fo gana konŋi ya ganta xaw konŋi ken gire o ku yimme ya. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana. Allah ga no famundi farisenden ŋa sallallahu alaihi wa sallama a siran kamma. Allah ga na sira ke o ga xaranŋa moxon be, Allah ga na a jikkunin loya. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. طيب. وبعدها كسيرة الرسول منظومة موجزة الفصول، مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره. ووافق 20 من نيسان وقبله حين أبي